Arimi baria baikagia majani jao kiri factory ya Githongo baugite ni bakenerete tagare ria thirikari ria kwenika maguri ja fertilizer bakiuga bobo bugatetheria muno kiri kuongera baita. Arimi baba baria bagukari na muchemanio ntuku ya naru amwe na bobo ni bagukujira urimi bwa majani ni bwambirite kugia ngarama ni untu bogwitia kwa maguri ja STIMA na kinya MAGUTA ni borete thirikari ya Kenya Kwanza kubatwira thoko injeru cha majani kirindi guru cha ome. Muthiro naru alimba Githongo tea factory iboka ni muchemanio jwa AGM ndaba gutirimene na atongeri bao nikenda bomba kwalirwa kiwanda kigwitana mbere ntubo mbere bro bombete kwariria gukurukira mukarigito kiwanda giki baugita thibo tokira thirikari nkatho no ntubo wekera wirane ate baketho bakigura fertilizer nandi na ngira 500 untura bukatho bukibaguna muno tugachokeria thirikari yetu nkatho muno ni ntubo mbere ni tetheretie arimi ba majani na inya na kuba subsidy cia majani cia fertilizer kenda bomba kulima majani ya jao bwega na tugachoka tukona nyabo bathithitie environment. Thirikari nene niyo ni tutethetie no already twina evidence yate tukajukia fertilizer na 2500 inyabo gwa tweka kuria bomba gututethia barabara ire ciaerwe ciaero contractors ituchiene tayeje ya mbwenjeru nejani nenyakarogwa ire ciejani bakomba kuthithia nontu batu tureta tukithithagia manusu irombaro ke thirikari ni gutiriba kubachwira thoko kirindikuru irite na wagagia environment njega na gutuchwira market na ito bere bendre gutuchwira market nontu jana ndi Githongo market ya werera rinene ya Sudan ni affect conflict Sudan na ito kitha tutena market inge still becha jeto chomba kwita bora na kio tumatwira thirikari ni tumire antu ba ndiguru yu tuchwira market inge njega kenda tumba kwendia majani jetu bwega au twetirite narua thoko ya majani ikathongoma nontu yetu ina thina ya thoko kuigwa dara tubandwa thirikari yetu na arimi betu utogwatanirite ni kuona thoko tukamichwa na ndi kuthongoma jara UK thirikari na ukira ambassadors iba promote manto ya majani weta Pakistan already thirikari Pakistan ni majani essential crop in that country. So dollars here no chakura majani in particular in Pakistan, meaning returns cha majani in Kenya. Na te au Githongo aki ni Kenya mzima murimi wote wa majani itokona thoko ka thongoma charges ibiro cia addresswa na kinya ntubo egigoro kuthia majani bothabu kiarirwa kitu kipata kitu sumbura muno ni cost ya production ya to kwara utagira zaidi ni to kwara ku reduce cost ya production kuthia kilo ya majani kuma chiringi wegana 120 ina memwaka 70 na twathithio murimi yakona mbeca no cost iritia niki ni STIMA ya to kuria nene petrol na diesel na cost ingi cha transportation cha majani wekana Mombasa na nandi alimba kiurua bathine bakojuke mithithu kukurukira majani jao nikenda bomba guchetire na mbere kinya kemici yao atu gwitegenda tu support mantune yaria arimba kurukaira na bila batu twithara tukithithia na ndene ya capital sacco muno in terms of kueja na ndonchi ya support majani baraba kwithwa bena issues cia mbeca capital sacco tubere ija bwega twabera product yetu ira twendagia muno ta iria cia rundwa rwa miaka mingi kenda bomba nya kugura munda na omba kuanda majani na mbira guketha kenda leta factory kenda na ndio bagwitethia ke maisha jawe kuona motungata ja banki kana sako ja kimbeca ura mutomba kuona irando ritena goro nikendo ba kwithirwa akithithio rimi bwawe agokirira akomba kwithirwa akiomba kwithirwa agiokirira gwita na mbere kiri biashara ya urimi muthire ni kuria thirikari itigene kumenyana barabara kundikuko majani ne nontu kagita gaka inge majani ja gucherera gwita ibandene nontu barabara kuthuka ende ndiromba ukeja kwithwa ta county government yomba kuona ta dozers kana graders nontu tutena dozer tutena grader hii nyumara machini nene county government ikenda tutethia kenjera iu ithoki na guo kada twina ko kanui tunu baga supplement it would be good eno ntuna nderu ketherita nana gukwenda kuinyerwa maiga tutena bia kuinyeria maiga koi no gukwenda gutemwa barabara itemwa na ndena ukwa thia bura tugitathia otherwise and back endo tuthina machini nene no batutethie murimi wa Githongo tea factory wa majani na burani ni romba kiri thirikari ni itegere murimi wa majani
kimwe kirutererwa barabara gututethia nontu means transport thaisha na ndinya mubunge wetu tukumena ale nontu barabara chithoki karigarania kabisa tutekuona gwetera ankiripotera Uru TV Mbeta Muthuri Murioki.